Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ya seniñ adıñ ne, tanış et özüñni. Menim adım Niyara. Niyara, ya sen bugün ne yapacañ, jüri azalarını nasıl quvandıracañ? Oynacam. Ya nasıl oyun oynacañ, körem dülber pekan teriñ bar, sarı tüste. Nasıl oyun olacaq? Özbek oyunı ğaliba. Da. Özbek oyunı olacaq? E. Maşallah, ya bugün sen kimnen keldiñ? S tataşkay. Tatañ saña qol tuta. Eminim, sen pek güzel oynarsıñ. Buyur bizim sanamızğa, jüri azaları seni bekley. Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Yarışımız devam ete ve nevbetteki iştirakçımız Niyara Zidlayeva. Selâm aleyküm, Niyara! Selâm aleyküm! Sen bizge qayından keldiñ? Canköy. Canköy şeerinden keldiñ, uzaqtan. Men bellesem, sen eyecanlanasıñ, amma bu saña keder etmeycek bugün, çünki sen yarışta ve finaldan bir adım yaqınlaştıñ. Eger de bugün yahşı oynasañ, bizni quvandırsañ, davetname seniñ. Kel, seniñ oyunı seyir eteyik. Bu hayat qızıq qızıq, Yolları taştan tızıq, Tutungan aka opalar Yüzleri edi ısıq. Hayatnı güzel derdiler, Dostluqnı mengü derdiler, Hayatta hiç bir narsa Ortaga tüşmez derdiler. Ya aslında bu özbek oyunı oynağan soysa kim ola? Qardaşı. Ya sen ne içün böyle ne bilmeysiñmi Da ya oynamağa? tolko načala hodit. A ya ne onen beraber oynamaysıñ? No ona же tolk uje tselıy god hodit, a ya tolko. A, vot eto mnogo, qısmet olsa sen de iştirak etersiñ. E. Sağ ol, Niyaroçka, bu soñki areketiñ, sen bizni Uzbekistanğa ya da musafirlikke davet etesiñ. E, biz añladıq, çoq sağ ol, pek atik bir oyun, tebessüm, bu eñ esası, soñ ise men qalğan hatalarğa baqam, qollarğa, ayaqlarğa.